Isuhkhah nikho jongle, mite ho damsel a eikousah Pathen thangvah u hite. Bible. Hichun vana hung kon ogin khat kajan, Pakai dia thi ho chengse chu tua lah a nunung ahitauve, tin sunin, ahiye, Lhagaovin amaho chu atohlimnauva kona chohdoh ahitauve, atohphet jouseuvin anung u ajuiye, tin akisun e. Athu simnau Pathen in phatthei boh in tin, tuni naocha ikuisimnau chungchanga khat kasei nom in, nikhat niteng Pakai Jesu le avantil te ho leilam chunga hung uva, kulping vel ni li sunga Pakai in vantil te ho asol. Nikho teng le, hitia naocha iti na ma jongle, hitia kona hung thou kitna, lhagao bouva kikhel a, Pakai toh vana lah toh umkhom ding ti tunin kasei nom ahi. Anu le apan a-it lheh ding ahi. Koima acha ngailu lou ding. Ganhing jong acha ngailu ahi. Hijongle, nakihet ma hon in nalungmon nikhat vang chu, hiche chu hikoma kivui katupa ahin, ama ahi. Nikhat niteng le, hiva Pakai hung teng le, thouva, lhagaova kikhel a, neiloma Pakai kom dona lengtou hite ti kasei nom in ahi. Hichun tunin Gulte nisim 4, kum 2026 nikho in, naocha Henminthang, Henminthang Haokip. Ama hi 2019, August nisim 21 ni chun, anu naopa kol a ahung peng in, jani Gulte nisim 3, kum 2026 nikho chun ama hi Pa henga thokit nikho ngah in akicholdo tai ti hi iphondoh hen lang, ijakai jouse toh theina keiman Pathen henga taona nei kate o. Pakai ka Pathen, lungsetna a ding. Nei lungset nei khoto jal uva, tuna hiche kanao u Henminthang hi mitlhi pumin, mitlhi longin um jongleng Pakai, langkhat a kagel teng uleh kipah tah in akhusin thei uve, ajeh chu nangma lei mihem a nahung pen a, Calvary Cross a idan chonsetna jouse nahung sop theng chun, ama chunga jong aboncha theng tai ti kamu uve. Hichun Pakai, tahsa mihem hina in lungdei lou, imacha agel thei naipon, abol thei naipon, hijeh chun nangma nahung teng le, na mithengte lomkhom a nahung teng le, itin ma jongle hiche naocha Henminthang in hiche vuikho a kona hi hung thoudoh a, lhagao bouva kikhel a, nangma gamsem lo dinga chu vana hung kaltou, hung lengtou ding katahsan ahi. Hitobang jal chu nangin kathangvah u ahi. Pakai, toh kahin chai tauve, nangma lungset tah in hiche lhan hi na vantil ngasah jeng lang. Chule hiche naocha hin Pakai, nikhat niteng le ka Pathen, nangma anga Pathen toh mante ho jong asan na dingin nangman lhonpi lang chingtup kah hel lang kataovin kahi. In lam kile tauvin tin, dama neitoh le sah uva kipa thusei a, na min thangvah a, huhhingpu Pakai Jesu Christa min theng pen a kahung tao u ahi. Amen. Cheu ti in a maicham sem ni hin a.